Shalima Ardi Block ni Bishingo Khomjanai Maharani Bijitro Parawa TIPRA Motha Bodolni Shenkara Manobindyu Deborma Sakni Muchungma bai Sakni Rangbai Ri Kutung Kombol Bagwikha 2026 Bichikatalni January talni Tham Salmari 4 salo Khorok Sara Nukhungrogno Ri Kutung Bagwikha Shukangni Shimi Wansukma Tongmani Bini A Wansukmungno Mukhthang Khlai Funokha TIPRA Motha Bodolni Warrior Manobindyu Deborma Tei Bini Sakni rang sebaye kebangma borokno ri kutung Bagwikha bo mursingni molo kechangma katina bagai ri kutung manei tongthoklaijak khatunglajak kamini Lukurokno. Actually bele hambairo media no takokno de haisokmai mani bagai tai bises khlai ti tamloi khlaijaka humale ani kaisa wansuk mani tongo seto ani ama babu brok tui thamani yagulo je ang bisi burum no amutui kachangmani jarawo ri kutung bagmani bagai ani bakhawo kok samani tongo tai bises khlai chilito para bises khlai bisino kuri bigra kabangma no tongo kai brok ni bagai no wansuk ya koi ang kachangman jara jahate brok ri kutung mano chumai mano brok amti khlai wansuk mani phaimani ang abono Lukurokno kok kasana muchungo je amtui rang puisa grang rok tongo jahate brokbo ang jebabe agoma khlaio abani nijeso ani rangbai ang ani income source ni bisingti khlaia koi ang brokna magna no ang bago ani kebo ano chubaya kuno government bai LDC government kuno nene MDC EM kebo ano chubaya ang sakbai thangno brokno ani rang puisa bai brokna ang ari kangsa jesuk mana ang brokno chubakha ini uthayo chobajak tongo teal ka thayo rogobra chobana bukha tongo hai obosoi ani chobana bukha tongo amutui taibani tongko ang visit khlaika bihas khlai malirai Asapurna Panbo amtui jagani visit khaijak tongo oror ang chobana bagai ani bukhawo tiarungjak ani mungkhai Manobindyu Deborma ang kaisa TIPRA Mothani kaisa warriors ba ang samung tangnai tai ang ta tin mohani bisingo kaisa orang advisor ni chairman ngai samung tang tongo ini bot hayo san tini ngo kombol district tini khai ojangkha Bijitro para mohani bisini bisingo ambai Irignai naithok irignai hamjangai rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo belei rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisa kanboro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu jotom manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanborok phalnokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phajago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phalnognino rignai risa wholesale tlangai bania bu khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548